Viens chérie, viens. Viens Amia. Non, non, non. Oui, bah, ben, madame jure. Non. Tu vois, j'ai du bien. Aïe. Il doit même qu'il se nerve à la chatte. Non, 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 non. Ça, c'est trop moi qui m'énerve. Ça va, mon chat. Oui. Y'a, c'est ça. Je vais appeler, j'ai pris les couvertures. Ah, t'as une portable, il y a une fille qui est là. Ah, t'as une fille qui est là. أزول أزول ذا الفحف الله ونعس لما نون بارتاجي زوزر في اللايف هكيا أو نسكني معزيزون أمي كرا سنين إفجاك تزجاك تزجاك إفجاك أخ أزقوا أزول أزول نيلا لولو عسر مرور مرة مرحبا يسونا اللايف هكيا نتا جو كنت كشم شوية شوية شو بها طنو أزول لي غوز مموح أزول عسر ما الوافي أخر في اللون مرة مسر خير أزول في اللون صافا يكون وي صافا عسلامة كنت هاتي سكرين très heureuse de vous voir. Merci Nina. Aslama Siki Zori Les, perle de culture. C'est ça, ça y est. Salam de Bejaïa. Salam de Bejaïa. Ça, je vois que je me moque chouillé, chouillé. C'est ma fille, c'est gay. Aslama Siki Alicia Teskoul. Salam de Bejaïa. Sel. Azula Khalte. Ça va. Je vous attends avec impatience. C'est très gentil. Salam de Bejaïa. Et bah, partagez le live. إوا كنا نسقو شي طوح الغاشية غنساعد ديال الوقا في كارزين هسا كاع ونسكني مع عزيز وغام كي شو تم كي سقرني واقيا أو نسكنا غام كي صغارين مدني في الفج أزكوا إما لا تدا غما كا كيتو لا دابا الفاقة أبري عاد سنين تتعلقهم تتيو تاكو بحري غادي يقار وين يبغانا تيزد دي زيد وين يبغانا ديك قالا ديك تسكاني بتفلفل تيخدمي شوي وكيتو لا دي فلفل قرحان أي دواجي مامكيس خدمها خدمة الشغل تسجاك تبقى تعلقا فوالا عطيك الصحة ميرسي فوالا عسل من وين عزول دحمة عزول ضم قرانا عسل من وين مصر خير ذر صحيت اي خنفيش تاونت اكون يشفع ربي مرة صحيت عطيك الصحة ما بركيش دها اخكون يسري الهزال عرفاغور تحت الولي واحد لا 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 يا نفاق على خير زيكا زيكا اسلاما سا في ان بو لونتون بوركوا جو شوي با سور باري ما تي دير باري تيجي الخوا دونك تيجي لا غي دو طون ان طون سالو حنان كوكو مريم حمادي زول اثازيس اثازيس تكمي حرز ربي كون حرز ربي كون ويعطيكم الصحه Camélia, Zula, Zula, c'est le Manouen. Un plaisir partagé de vous voir également. Célia, tu peux me donner le truc de portable là-bas? C'est quoi? Tu veux lequel, maman? C'est ma fille, Kana. Je vais tousser toute la vidéo parce que. Zula, Alicia, je vous aime. Moi aussi, je vous aime. Vous êtes trop mignon. Jasmine, chef ou Athousine, t'as connu Chfar, point. Zula, Azazga. Zula, de Azazga, Racha. Ah, tu veux me faire un Bonsoir, ici c'est la salle. Voilà, on dit qu'il y a un qui est là. Qui se rend les wagis tout. Il fait le carrahan. Non, il fait le carrahan. Il fait le zgwa. Mais là, je suis là, je suis là, je suis là. Non, alors mais quoi? Attends, le cop, il fait le carrahan et tout, non? زمان ما يقول زمان خم بابي بابي كا من كرت دم عضي في الشوي تشك وعد تكسرين فلا تخدم غير الشوي. آه. من ما تجت كذا زيزو. وفي الجدار هذا مالي تويا مي ما تصنت على قطك كي تتوب حريه غادي يقرا داكور فوالا هاي كي خدم غير في الفنيت تواجه ما كنا تعليقه تعطى في لافينيت تولي فوقيه عسل من وين الزول في الاوان اقجار 300 تواجه غير 368 بيرسون عسل من وين مرة مرحبا يسوى عسل من وين عسل من وين يخدم فيها حتى وين عسل كاون سكني ما عزيز وهم كانت عسل كاون سينا غير في الفلاس كاون سينا كومي فو فو سي شيت لا طوماط عسل من وين عسل Azoula le varak, Azoulaman ou le marra. Azoula, il y a un peu de chenal. Je t'aime, nous aussi on vous aime. Merci beaucoup Lily, c'est très gentil. Yusri le zela, on le sait, de l'oualia. Hier, t'es qui met des gosses, y'en des rames sennie, le canona. Hier, t'es qui met des gosses, y'en des rames sennie, le canona.
بيزا اسلام نون نعم ير ير تكمت لشكو زاين دزر مسنيه الكانون اييني بيبي يا عيغا لا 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 لا, لا. هذا قديش اللي في قلبنا هذا قديش ود السوق لا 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 لا, لا. خزمت اما دامتك ني في الفلاس كوا هكا تخدم انت على قمتي الكوزين كنت صافي ديكوري لا كوزين ديجا هادي صغاري تزولي تزولي تبتي ابان تكسمتي في في الشوي صافي جولي هيدا لا خط كوزينت فاشمو صافي جولي لا فيريتي وانا جامري بيان خلاص خلاص اي هو يا نتيجه تقجال انا كان يتمرتنا سي درتي سي لا يوتيك ندان روحك ني سنه صباح مش نسقانا كيد ندات لا سميه لاسوسياسيون شامبيني شامبيني فوالا فاس اب قرطه كي فاس كاين شي فجر الصباح يا سي بون ايدي سي شي لي بيمون اي لي طوماط تاع سلام بس كاينه سلام نور مره فوالا سام بون ايدي وني ساعه تاع كيت طوماط طيش تخدمتي بالصلط ما شاء الله ماري فيك دير لي شكون صغيره تي كيا اوا يا لحقا باسا قال يا خصك مارشي ها تروح انت مارشي نروحها كنت صحا كنت مارشي صوالا ورد حب صديقي مرحا انت مارشي يا لسيا غام كي رخم غلاي بصح بلي جي تخمي ما في ليزابونيني شنو يا غي ليزابونيني هنا نحزر اثو ذي لابغونشي تاع الحاج حباب وزبير غام با ديجا اتانس لانتيبيوتيك اقريس لانتيبيوتيك ديجا راه ضرب السيف عندها لك هذا سمير مليح مليح هذا سمير بلان بلان فوغي هادي هادي ودو حريره كي كي استخطاق سي ان بليزير مثل لاليسيا اي بس ان غران غران بليزير مثل لام كون وداغن انا طاسي دوون بارطاجيتو مازال لايف وكنا عند سقوا بلوس كو سا الغاشي عطوني السيجناتين اي لي ميت قاي كي ميت قاي في زغراد كاينش تجي عندها حضر كيقيبا في الناس بارطاجي عزيز سيرفا كيتش تجي استغيتو تشوفو فوق ماما اي فال اه تي تاكي ما تشوفو بلي بونج ني روج نو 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 بوبلي بونج اه تاكي سكريس كان في فوغ امير مي جو با كوبي با دو سيزو يا با دو سيزو ابل تا مير ابل تا مير مي ال ريغارد لو لايف دونك نورمالمون ا با فوار وي مامون اكيد اكيد تخدم سيزي اكيد تخدم يما ستقشيش تاكي سونيا العمري اي با سي تري بيان الزليمه هذا الشيء شاد صغار ما هذا الشيء شي من لا طوماط مالك متقرا جولي كوليه دو بوافون روج غرو بيزو ا توت غرو غرو بيزو غرو غرو بيزو ا تول موند كل حار زاب كونتينيو تشانتي سيت شانسون تسينغا لا بيان مثلها سيهم مزيانية صافي مع زيزو اليسيا سلام ماشي سيهم سي مانيفيك جادور لا كولور ديجا روج اي مونك لو فيل لو فيل لو فيل اوسي فيل انكور il m'a fait wardia exactement wardia li pa la la mia J'arrive à comprendre les paroles tant que tu chantes. C'est vrai que moi, ta mère, elle est où la boîte de à fuir. C'est vrai que je suis d'accord avec toi. La chanson, elle est très belle, mais les paroles, je parle pas des fois sur le. Ça te fait mal à mes yeux. Est-ce que tu as eu Yusri, Lhzel, l'arfan, la chose que tu as. Pour ça, il y a des loueurs. Maman, c'est quoi? Tu cherches maman qui cherche. Est-ce que tu as beau les ponts? Je me carre. Tu sais pas beau les ponts? Je beau les ponts. Je ne dois pas beau les ponts. Je dois y donner deux ponts de terre. Double éponge. Tu sais, ça quoi le reste justement. Il a quoi le reste? Tiens, attends, attends, C'est comme ça chez nous, Rassim. Je te demande ça que tu as cuisiné, tu vois. Magnifique, merci. Bonjour la petite fille, Azoula Linda, Leila, Azoul ma belle, merci pour toutes tes recettes. Allah ybarak khamous alik. Je t'adore, tu es une bonne personne, une belle et une voilà. Bonne cabine. À qui est-ce que tu demandes de cuisiner? Merci beaucoup Leila. Prends beaucoup de tisane avec du miel et du citron. Merci beaucoup. Bah, en fait, je suis attaquée au niveau des bronches. J'arrive même pas à respirer. Vous êtes trop belle. Merci beaucoup, Alia. Bonsoir à tous. Ça fait plaisir de vous voir. Plaisir partagé. Comme bonsoir ça, à tous couper. Et à toutes. Tilly, Mars, Zulfla, on est ma zizou. Assalamu alaikum, Mars. Assalamu alaikum, Smartie. Ken, Ardehni, Wazagir, Dmatazri. Dalila, Yous, Zula, Dalila. Assalamu alaikum. Elisa, Telwith. Waouh, j'adore les piments pour les plats traditionnels. Ah oui. Très bien. Ah, quelqu'un qui s'est marqué, c'est très bien. Mimi, je suis là,
خيرو ينتا كاع بابا كيقد نتا هكا اما تخدم تتقخام لا بروشان فوا تخدم القخام وزالي فوا الصغار غير في الفيل بابريكات ازقوا مليح مليحه اصدا وزالي فوا لو كوك سا راني شويت توب دي توب Nous aussi, on le fait, Malika de Bobigny, on le fait toujours ainsi que là, il est oignons. Malika de Bobigny, Azoula Jamel, Azoula Huria. Assalamu alaykoum, Radia Hmarani, Amdif Karbish, Farouzma. Tawizet, Assalamem, Boucle Zafir, Assalamem, et Boucle Zafir. Un grand plaisir de te voir, Alicia, un plaisir partagé. Nous aussi, on le fait, s'il te plaît, embrasse Ima Azizou de ma part. Je ne vais pas l'embrasser, je suis malade. Merci. Je ne sais pas si tu as l'air, je ne sais pas si tu as l'air, je ne والله يما عزيزو هيبوكوندرياك اي دوالي كانت وسوردا طافي فين راهي وخريا كينا وخريا كينا تستعذر الحجاكي والله شحال هيك ما طلع صرت بوط كان كان كتبولي وناس وخا كان كي الزول د عزاز كاع خير ناس الزول د تيزي وزو غرو بيزو بور توت لا فامي تو اون فام فري فام كابيل جو تادور اي عزيزو ليلى ميرسي ميرسي ليلى ميرسي حد حنو في اللوان الزول اليسيا اي عزيزو صافي ان مومون C'est un plaisir de vous voir. Le plaisir est partagé. Ça fait beaucoup. Ouais, c'est vrai que ça fait longtemps. Vezrel Marjen. Vezrel Marjen. Comment sécher les tomates, s'il vous plaît? M'kin sera là les tomates. Tomates, est-ce qu'un ou une skina? Non, peut-être une skina. Vite fait, qu'il n'y en a qu'à deux. Vous allez voir. Azul Azul, il y aura le derbah, sa kham. Mais un zar pour un air. Non, il y aura le bhar. Ça الجوه عسلامة ينام ليزال يا عسلامة سي ليزا حكيمة حكيم حما باردون بونسوار اليسيا جاريف ميم با ريسبيري تا سون ا ريسبيري تا سونتي سافا بليزير بارتاجي با دنوفيل سمحي لي محقر بما فهم عطاس لي زانفورماسيون تفكر جيسبيغ كو توا تي فا بيان ما يا ذا الا تهجك هذاك دي فكار بوش فا ماما زيزو مي وي با دنوفيل باسكو شوي ابسونت ما تي لقيتي لي عسلامة سي اليسيا عسلامة سي الجوه عسلامة نوال جي برا الزول الزول صافي خمي لاباس يتلام تقلعي وذي وذا جميلة يكون وي الزول ايما عزيزو سي بيان سا مغابيل ثامور رشيدة وي دي فكار بيش فا صحيح صوفيا اصلا حكيت اصلا حديت بحالتي تلام تتكسم تد افكار حرية ما نفهمش قبيلية بصح نحبكم فوالا صحيت ميرسي وزما غامتي انا راه تعرف مي فهمكم فهمك بيد شو دني نعم فهم غاث عرف المعنى حمجه كنت الزولي ما زيزوش تادور ستورزي العمرين الزول في لماميلا سيغا اج الزول الزول ميرسي ما شير عطيك الصحه كنت صطا الزول في لون سي 4 3 الله يبارك بارك فيك يا ناس الزول في لاكو تاتي زماوي ناصر ما سي سيسا ذاك قول ديتران الله يبارك احد واحد وفلا كنت سلام ذا قران السحاب نبوزكان لقيني دي فرنسا الله يبارك خير الناس عندها دي بوزكان خير الناس عشر ناس نسحاب بوزكان صحيت انا صحيت انا ويزت مانو زيتوني عشر ما عزول الزول الزول ايما عزيزو اليسيا جو فوز ادور غرو بيزو غرو بيزو زازا شافو عا اليسيا صحيت مش في عربو ميرسي اكلي تخدمي ماري في الفل في الشاف في البصل داغي سونيا Non, ne le prends pas. Ne le prends pas, non, ne prends pas. J'espère que vous allez bien, ça va, économie tirée. Oui, je suis malade, malheureusement. Avec l'odeur du piment, tu vas guérir, Inch'Allah. Inch'Allah. Njmike. Mais un zal pour la kahina. Oui. Njmike, m'chdhek, malheur. Il va crier. Je marque malheur. سلام واش راكم نحبك بزاف فايمه كيكا ماما ناتني محمد راكم مليح مليح انا قرب كي تيجي من حمله قماطه سيمه ميرسي بوكو نعطيكم الصحه نعطيكم وي سي لا بيما تري بيل ميرسي امينا نو مي نو سي با بو مي سي بي خريح قليح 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 الزولة لي سبوار سيدي قليح قليح جي جابيكا الزولة سلمة صحيت طريق الزول سافا اون فامي اون اور Merci, tout le monde est malade, t'inquiète pas. Seul, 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 se
Dehbia, je t'aime très fort. Merci beaucoup, Outhmane. Aussi, on t'aime. Tu mets ça avec les piments. Mais Mali, Khoubzda. C'est un collier. Khoubzda. Khoubzda, je l'ai déjà fait. Alors, sur YouTube, elle t'a fait. Si vous voulez, je l'ai fait un petit tremblement. Elle va y arriver. Azul, c'est ma haine. Non. Azul, c'est Canada ou les Alicia, ça fait longtemps. On adore les lames. Ça fait un petit peu. Rima Adzog. Mais tu n'as pas dit que Rima, fais y. Merci Aïma Azizou, bravo. Ça fait un petit peu. On a fait les photos, c'est fait chouja. Pourquoi on met en train de les photos? Attends. Mais t'as fait des photos. Non, c'est pas la pire. Comment ça, c'est des photos de Tarpouin ou non? Ça sent bon, ma chérie. C'est pas collé parce que c'est... Attends, tu veux te le mettre? Non, ne t'inquiète pas, Nina. Je suis pas contagieuse. Oh là là, comme elle est belle, Célia. Tazmel, t'as assuré Manouen. Oui, Zeth et Mazir, t'as assuré là. Bonsoir, ça faisait longtemps Alicia, chérie, exactement, moi aussi malade, à des fkar bouk chfa. C'est ma fille, maman. Oui, ma fille. Maman m'a fait une coupe. Amt kam j'alayem. Nora, viens là. Oh, c'est une raille. Azul, aslame nouel. Coucou des limars. Ah, ça gère, achat, nous on s'est contre les kilos. Franchement, tu as une petite cousine. C'est deux. Aziz Azouk, tu as dit Alicia. Aziz Azouk, tu as dit que tu as la lumière du lac, tu nous as manqué. Ok, Azam, Pagouma, merci beaucoup. C'est bien ça. Aïe, tu as vu, on est là. Sahata Leila Raoufma, merci beaucoup. Eh bien, ouais, Ramj Tohini, que j'adore, hein, Charbin. Bah oui. Merci beaucoup, tu es une limarce. Maman, tu as faire ça. Azoula Joshua, merci beaucoup pour ton message. Tu as d'avoir deux tomates. Merci, Behia. Adanor, je me jure. أو مسكينة كان لي إكزومبل ما عطري ما داوي غا تاس الطوماطيشات ملحة غا كزاتوين ديجا شدروح ديجا ما تبغى ما ملحة غا شدروح زاتوين ديغا باغ دا شدروح باغ دا لافيون طاطيس باش تملحة غا زاتوين أتوالي ما مكنت ملي حنا شدروح دار خما بغيت دار كوزين زيدون دار طعام خاطر كما عرفت كما Une assiette, le une sel. Assiette. Il y a un coton. Ça fait à ma sœur, Azoula Dahna. Dans ça à ta mère, dans ça à ta mère. Je crois que c'est le Covid qui revient. Là, j'ai pas le Covid, j'ai une bronchite. Non, c'est une bronchite. Alors, quand c'est le Covid, après, ma carte, ça. Déjà, c'est le Covid, j'ai fait deux tests. Alors, quand c'est le Covid, on se rend à la même part. Ça a une bronchite. Ça, c'est des. C'est des. C'est des. C'est des. Les corticoïdes. Il y a pas de parce que tu voilà, merci. Après, on va la mettre. Merci, ma chérie. Il y a un couteau, On vous aime aussi. Achat ou le l'assiette là. Oui. Et tu prends là, ça. Tu le remets à sa place. S'il te plaît. À la cuisine. Oui. Oui, ma chérie. Assez, va tomber le truc. Maman, Zizou, tcha. Deux tomates. Hein? Le seul. Le seul vin. Mais oh là là, mais c'est brisé de maman, le sel. Le sel chante. Je peux pas chanter. Azizazouk, c'est le mec Azizouk. Je vais redrenir, mais ça va pas être joli à l'heure de redrenir, mais nous aussi déjà de redrenir. C'est pas grave, voilà qui m'est sûr. Merci, Imma. On est venu chez toi. Maman, c'est le maman Nassera. C'est le maman Nassera. C'est le Naïma. Non, la fourchette, ça sert à rien, je mange pas, ma chérie. Tu le remets à sa place. C'est elle qui te l'a ramené. Non, c'est moi. Mais moi, c'est un homme, c'est moi. Tiens, mouchoir, t'as besoin de mettre la journée, mouchoir. C'est bon, tout là, on a fait le Dayen, les tomates, on a fait le Les tomates, piment. Ça fait à Leïla. Les tomates. C'est tomate. Non, c'est pas là. Ah, une semaine, on a une dalle, t'as Non, pas là.
Alicia, j'imagine que ta famille t'a beaucoup manqué. Ah oui, surtout sa maman. Surtout ma mère. Surtout sa maman, obligée. Il met sa Aziz derrière les maillots. Va chercher quelque chose. Ah, j'aime juste d'avoir un pouffé énorme. حمجن تات بارتيسيبي انت مسكت لا مي فو بارلي با فو بارلي با باسكو انت كوف لا طوماط اون بارلي با داكور شتوي مون كار داكور اون بارلي با اخزوري سني مون بارلي با لا با صافا سي لا بو نورا اون بار مان بيتي بو مو لو مات داش اون بار لا زول الياز زرعة ياكيا استكسمت زرعة لي بيبانين داخل لي بيبان كاين داخل زرعة الكل نقار ماشي لي بيبان وي ماشي غطا عطا لي بيبان تا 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 سي طوماط صحيت عزيز طوماط avec les enfants on s'en va après استوتم تاكو كوا باش اكلات لي بلات باش كنا تيري بلاط ام كاين خال بلاط تخبيلي اتصرخ كاتان دير طويل الصوب يا الحيط اتصرخ خرك تخبيلي اتصرخ اتصرخ هكا اتبلاطي اتبلاطي صومي ايه ما صرخ تخبيلي ويا تصرخ وي انت تكلم كي سقرنا اتبلاطي اتبلاطي تصرخ ام كاين قرب كل وين اتبلاطي Ah oui, il y a trop de bruit, trop de bruit, on a tiré chez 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 une fleur, hein. Waouh. Qui sera zéré animal en dehors. On est d'accord? Non. Non, un jour. Assine, assine. Voilà, il a couché, j'aime ta voilà, il est pipa, hein. صافا واما جامبلا كنت شفت كم من فلور لا ماشي نيمات صبط لا شوت قراكه اتصبط نو مشات صبط اتصبط راه كي قاله لي بلات نقاري السفنج ماذا يقولوا في غير يصبط حاجه لا طاط اكسبلون ها ها ما توش با سا و با توش سا اتصبر لا تردخ اتصرخ نورمالمون اتصرخ نقرب كوريا اتصرخ لا غيزون لا غيزون ما سابوش صح اي لينكي جامي سيتواسيون صبر داكيا سي نقرب صبر مو تفيرات متى تنقرب صبر لا بس صا صا تو ساعة تاع جاتو دي فوا هادي يا جيران يا جيران يا جيران الى الف فوا هادي يرضخ هادي يرضخ نو نقرب سي صبر اه داكور نو يقرب يا نقرب يا رضخ نقرب صبر الزلف لك وانت الزلف لا وانا مرة عشرة منوان الزول نبيل مامال دا الجيل هي برك في اللون انشانتي يا مال ميرسي ميرسي بوكو الزول سي عزاز كاع سي جو ميسي ميليسا اوكور طلب شو الطلب ضيا تلفظ مع تلفظ مع تلفظ ندت لليلة تلبات تلبات Hehehe
On le coupe comme ça. On le coupe en deux. Le préférence de la tomate en prendre. Je vais te sécher ma carte. Non, non. Tu fais quoi, Imazizo? Tomate séchée. Tomate séchée, tu peux mettre du chardon. C'est pas qu'elle est utile, sinon tu peux avoir la tasse. Mais ce matin, vous allez voir. Ça, qu'est-ce qu'il y a au décal? Est-ce qu'on te mange du jour? Oui! Il y a un an, moi, je suis toi. Je suis bien. Allez, lisez bon, non, non. صحيح عزيز ان شاء الله هذه ديفك ربي صحيح العزيز عمي قرا كابيل وكابيل يد كورتيكويد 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 كذا كان بحال مزال من هذا البلان صرا هكا كان جايه قامت الصباط اي de toute façon platine on a par d'art. Alors, Mkhalzagi, j'ai pas quoi, je comprends pas le cabine, mais. Maman! Ah oui, c'est un canaille monstre, mais regarde, Hadara! Ah, impossible, impossible! En fait, y a rien de. C'est pas une recette, Yann, et voilà! Fait... Hey! C'est pas une recette à taser, c'est des tomates séchées! On fait des tomates séchées! On va mettre du sel! Venez! Ah non, ah, je peux pas parler déjà, je peux pas parler à la base, je peux pas parler plus fort que Nora, impossible. Mais en fait, on t'entend bien. On t'entend très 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 bien. Alicia, vous êtes charmante. Merci. Voilà, tu as deux tomates, ça va que tu as pensé. Venez, on va s'asseoir là-bas. Vas-y, on va faire le melon. D'ailleurs, c'est un peu pareil à l'homme qui fait la tomate. Non, non, assieds-toi. Alors, qu'est-ce que tu veux qui? Alors, c'est Aziz. Regarde ça. Qui sera ça pour les pipanes? Et je ne me dis jamais ce que c'est Michelma. Mais ce que c'est Michelma, c'est moi. دوليك تعطف لنا طوماطين ندا بقى وي دوليك تاع قاعده لنا لا بونيون ندخل ايزو وا اجي يما هو هذا والا اكلي اسم اللي حوش الجوحه قال هذه طول ربي ذي العمرين ان شاء الله يا رب وشبيح ان شاء الله استخدم مسدفير اتسيد دوار مكاك والا والا هذا غاتا كولا هاتش جيك تاك يا هاز هذا شو لي كومونتير على اليس جاي مع زيزو نقجي دون لي فاب سبوغ بور بات سبوغ بور لا بات مقاول سبوغ بور لا بات سبوغ سي بور لا بات فوالا الزولا سي لي مانون لاس لي في ترونكيل انا شو مالاد جو با بارلي بلو فور ديجا تاع كيضا ساكي داك خمرت سكتو تغدي وتزريق تزرمت سكتو تغدي الا ويدي شي انا سي كنت مو تغدي وتا سي ديسك تو تغدي بتي تخطا كيمي دلا كوت ديفوار اي سلام نوان ابا وي تقدر عيد مساكي ميرسي بوكو على كوت ديفوار ميرسي ميرسي اون غران ديديكاس اون غران ميرسي ا سونيا زيميرلي اف زيت نيا تمار نيا يعطيكم الصحه تا سا تا سا سونيا تو اي ادورابل فوالا ميرسي بوكو ا سونيا صحه تا سونيا فرانش ما زيد لي تبي لا كان دي زيت اي تري تري بو ا سونيا ميرسي دي زيت روح تروح روح تروح قولي تولي تولي تتكم كتا دي بيان فرانش ما دي زيت تسمعني دير كيف كيف ولا راك تسقيت الشور تمنت امي حزر برا وي مجعنا يا فلام تفكر ضيدك ما تفكر لا طابق الخام ان شاء الله وين دير يدي شيا نتاع غدي وتعطي الصحه ما تصطاس تيني تسبرا ساكيا فرانشمون نعطيك الصحه وين دير فكار بير بحال هكا ونك كلمه مثلا مش فاهم دوكو يفو ميتر بوكو دو سيل با جو بونس كو وي اه سي باسكو لو سيل سي سكي بيرميت سي فير سيشي لا في لويا ميساج Attends, je vais le dire à ma mère. Non, ne touche pas. Il y a beaucoup de sel maintenant. Hein? Ça y est, il est le mouchoir. Non, laisse-moi tout. Ça laisse.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. Va chercher la essuie tout. Je vais essuyer mes mains. Non, c'est pas la fourchette, ma chérie. C'est là. Harry laisse Aïdou. Ah là là. Ça va là, ouais, c'est ça. Il faut quitter de nous. Non, Hadam, sur la bonne, n'est pas quitter de nous. Non, non, non. Non, non. Bonne année, merci beaucoup. Fadila, c'est la maman Fadila. Fadila cassée. Bonsoir la famille, en or, merci beaucoup la Fadila, David, Judas, assalam alaik, tu es... Aïe, je vais dire une chose, je vais te dire, c'est que je n'ai pas de zidi ou ajmi. Je n'ai pas de zidi ou ajmi. Bravo, c'est une bonne idée, Aïe, c'est sans problème. Je n'ai pas de problème. موس مش حمتاز انا بغيت نكسر كل سنه هضره حمتاز نو سي كيقول لك تيك توك اسي قاري ونا ايوا قاري نيد مش حمتاز زيد و سمح ليا اسم مش حمتاز زيد و عجمي كي غير واكل حفظاخ اس قرا اش مش حمتاز هاي عرقي اسمنون مرحبا يسوان اسمنون ناخذ فيها الشتاوات ناديا ترى سجمة من الديا إما زيزو أليسيا سجمة من تعزيز مرسي يا تعزيز تيللي تيللي سجمة جم سوي ريبيي أت... ما في بار نو إلا قرابيد أنت قار نو إلا قرابيد ميشير جو أنت قار نو غابيد سمش حمتا زيزو عجمي شو مش حمتا زيزو عجمي اي ميم عافيه فني بوجاني واش حباب سمش حمتاش زيت على الجميع مين انت ضربي سمش حمتاش زيت يا عرقي سمش حمتاش زيت على الجميع سمش حمتاش زيت على الجميع je veux apprendre deux choses traditionnelles la nourriture traditionnelle me manque نعم وي مي عايشه وحدي انا فرنسا فرنسا 50 سنين هي كي فرنسا depuis 5 ans وي apprendre de vous des choses traditionnelles. Zgli des lotourut sur la route, ma tube. Non, oui, on est sur des lotours. Qui a pris ma signature? Oui, qui dit c'est quoi? Il est halé, il est mikhtilla. Yes, tout ça bougle, les mumigas c'est quoi? Il te sacle il a bas, gafir il zgayouli, ouais, c'est sur la casse, il vra. هذا رصف الجباد الكأس. سمح ليك انا نقضى حال حبيبه سليل غير فاسني بوا هذا وير لا طوماطي وهاد ساع حتى انا تشوف المجاحه تجحش ما فقوري وبحري ما فبري ما فقوره تجرطه بالارض مي عاد هاد هاد السبور شاربان عاد كسايوت ما شرتي قال هاد من الحراطاس لا شانسون كي جي لا كيل شانسون كي جي شانتي في نفس يماثي سيليا نورا ما تا ماما فا دوني سا ماما فا والله جي با دو بيل فوا والله راه فوكي لا فوا ماما نورا لا بري لو تروك لا سا ماما Yeah.
كاين لاباس سي بون نواجه غارة عريتنا القجا مليح Christophe, Salut Alicia, salut Tarzis. Akdar Sinan, Akdar Sinan. Et Noura, mais tu Noura. Tu es mariée. Si, Slimane Azam, à coup de Bahia. Yel, Linda. Attends, ça y se voit là. Attends, ça y se voit. Mais tu es Slimane Azam. Slimane Azam, à quoi d'or, puis mais. Slimane Azam, et tu es Comment ça va, ma zizou? Ça va, imagine ma zizou. T'aimes zout? Merci, Nissa. Merci beaucoup. من غذا الطيران قلاخ غفت بور ثمين بالداخ من غذا الطيران قلاخ غفت بور ثمين بالداخ سليمان عزم بهيا اكزاكتومون عربيكا معتوب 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 ستان غران غران معتوب شنو تغنيها في معتوب ثاني قعدنا كنا في ضرار الونس اه اللي تعلمنا في ضرار الونس تينا اي مع وزن راس حور كمر ثاري ديالي واس تتساو تتقود دور ايقو ما سيبرو الوسواس ولادي تشدكي معذور عندك تضرع ذل والناس يو اي غفيو يقول انا ذكريريو اي غفيو يقول انا ذكريريو الخضية نقاس قسال ملكة ساوي عسلامة نون سالو سعاد سنتظن تغني بيا فرح باهي فرح ايه سي لا شانتوز لا لا مين زعما هذا كاع ايه سليمان عزام سليمان عزام كل باهي فرح ايتي تغني أطا ساي صبرا ما دروح حاضن غاد الزوجة حقر انتي تزيويني بريغي والني ننترق زمدي معرق شو عرمي يجرح يا زريو الكفار وليو لا مازمان غاتسمع تكمل على الكفرة ازولا اليسيا تي ما مانكي بوكو سالو ريبيكا سا فا ما شيري وزيت فورميدابل ريبرك ميرسي بوكو عطيكو الصحة لا شانسون سور لا مامان سا في 3 موا ك ما شير مير ات ديسيدي ديجا تو دابور تو دابور توت مي كوندوليونس سيتي ربي ديال الجنف بارك ان شاء الله احد حنوف اللون الصعيد تمام ونتجوك البركه ميرسي كابيلا سي تري جونتي الله يحطك في ماتين مدني شكرا ديجا ديليسيدين كوم سيرو ام دغني غير هي راه تقف في ماتين بازي بازي مزمره دابا تمنت قولي استغفر عنف دوا بس سي با غراف
وردي قيم وين بالعينان كل شي رزق غفت الساع قسمي تروح فينا غلاين يكفى زهون ذكفى تطصع اذا صحد يما يقمو ذن ورتروي وردي تروى الو عذا ربي الو عذا ربي ولش يما يرون فلي ايت صغوار ايدي قومن ذي يما يما عزيز ايا والي دمي ماين رجولي وما زالي كام اي قليل وسعان الصبريم يلي ملكي مردي تغى الو عظى ربي الو عظى ربي ولش يما يرون فلي يا مقلع صيف جاجن ورفع ذي الحارة ذي كما يما عزيز وليد ذمي مايا ذي قولي وما زاليكم تعيش ضي ذي نبذا يا الوعظة ربي الوعظة ربي ولش يما يرون فلي يبضد الفرس العاجلا يبضد العظام قرا ايث ما نزله كرارن ارفض غالي والجمع والغثم تمغفران قد يما عزيزنا يولش قد يما عزيزنا يولش يولش ويدي غفران شبيت ديك مجنكا لا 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 vos recettes, sauf que vous parlez pratiquement que kabyle. Vous pouvez faire un effort pour expliquer en français afin que tout le monde puisse comprendre, s'il vous plaît. Répondez, s'il vous plaît, merci. Alors, je vais vous répondre, Madame Sihem Gendouz. On parle pratiquement que kabyle de 1 parce que c'est une chaîne traditionnelle kabyle, qu'on a affaire à un public pratiquement kabyle. Donc, effectivement, tu nous excuseras si la langue pratiquée est uniquement en kabyle. On essaye également de faire partager notre culture, nos traditions et nos recettes traditionnelles en français, mais c'est vrai que c'est assez compliqué lorsqu'on a affaire à un public. Attends maman, je lui explique que lorsqu'on a affaire à un public uniquement, enfin pratiquement 90% que des personnes qui parlent kabyle, surtout que ma grand-mère, bon voilà, elle parle bien français mais elle est plus à l'aise en kabyle. Vous inquiétez pas la prochaine fois. Mais on va se débrouiller. Si on va se débrouiller pour faire un mélange. Quand même. Non, voilà, ça va, mais vous inquiétez pas, je vais parler en français. Non, tu parles bien français, pourquoi tu parles mal français? Je vais parler en français. Je vais traduire en français mais derrière pas de soucis, le kabyle. On essaiera de faire un effort. On essaiera de faire un effort, c'est pas un problème. Et c'est Ahmar Bel et Ahmar Boukthi Mathin Douni. Voilà. C'est très gentil. Elle m'a touché la chanson, ma mère, elle est... Moins 10-19, je suis triste. Tiens, Marp.
مكوكينوش لي كومونتير. أين هكا؟ إلا مثلي تواجهنا راه. نو. جيها ليندا، عزولا ليندا. الياس باغا. كومون سافا؟ قسم نزولي ويسهى أمزولي اللي تسرعوت يبغل يشنو عفتين يزرع يفقس الورد ذي تفسود يوغد يتسو خست عدى غد المحبات ثامس ورود يوغد يتسو خست عدى غد المحبات ثامس ورود ذا شو يا صغير ذا شو مش فيه سوى ثلتي ايام دي العمر الزول والله tu m'as fait pleurer c'est pas le but c'est une belle belle chanson c'est vrai que c'est une très belle chanson ني غامض شبحوض صوت غريست استغريست اجي تقول كي استغريست مثل لا تغريست قنعتو جور تغريست اي ما بلا شو ذا كاع ديفه لا كاع ديفه اسلم انا وين جادور فوتر شين ميرسي بوكو سي تري جنتي اسكو لو راه غنسنس ليلي نايا نايا سمح فيك كان كسيكي سافا با اسمع لا تحجوها وندغزر وندهزر اسمع حجوها دنا وابن داي ان شاء الله اوليني غي هي تحذر ثيما نوان مرسي بوكو دي تباسي دون لو لايف Ça m'a fait plaisir de revenir dans le live et de pouvoir discuter avec vous. Malheureusement, je suis malade, je peux pas poursuivre. Je vous souhaite une excellente semaine, soirée. Semaine, semaine. Donc, il reste une semaine, tu vois, voilà. j'ai ma question, Inch'Allah. Voilà, Inch'Allah, Yarbi. Tchadar thima nouan, ou tfartar aswatas, profitez de vos proches. Profitez des fêtes et puis à bientôt inchallah. Voilà. voilà. Et bonne fête pour tout le monde. Bonne fête pour tout le monde. Merci beaucoup pour les j'aime, merci beaucoup pour les cœurs. Exactement. Merci pour votre présence, soutien. Pour votre soutien et pour votre respect. Ah, ça, un surtout pour votre un respect. Public de qualité, rien à dire. Ah oui. Vous êtes vraiment les abonnés en or. En or, un public de qualité. Ah, il y a pas de problème. والله دوين السناره كنت تلسي سون بروبليم اميسير امراوي كيف كيف كنوك اصيك كنت اسكو فرضيه اكون جا اسكو فراكم ايوا اصيك اصيك نعم داك كنت خمر الكارينه الكارينه ان توكا ميرسي كنا حارزان با كنا سيفا با كون فري بو جو نون او ني لا ربيتي بور ان باغي دي سوره او كنا السحر ربي مره ادي زنا ربي صبر مره اي قد مي روحن لي بروشين سن عزيزي في اللسن فوالا احد حنو في اللون ان شاء الله حشيني عدن الحيف ان شاء الله البونور كره ونديسن راه وندي بوكس كوسا كاجيت ان شاء الله او ندي وي البونور ان شاء الله ضم قران ماشي ضم شطوح احد حنو في اللون ستوني مي كون ستوني نطرب او ني غرب ميترين الصباح ما ردي في الجاجي او ني غرب ما غور العيد ميرسي فوالا اكون جرس واجي وكنت جرس واجي احد حنو في اللون فوالا Faites attention à vous, prenez soin de vous et couvrez-vous.